Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi nelihin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi non birta thepi langpon-ik sinang. Karbi Anglong along kedo so-arloso atum aphan kachenek kacholang rem pen apran karmutdet aphuthak semi sodak pen akangsai kipidek thedet aphuthak Karbi Anglong Women Justice Forum atum pen ningduk chepaklangpon. Ove chingrum KSS aterang atum pen pherangke amei ani ponsi lamkhlar kachipipon. Dispur Press Club atum pen semi Karbi Anglong pen bang atum Karbi atum aphan nong-e pajirpon. Raki Hormu pen banghini atum Khatkhati raikom saikhi rideng kachingnang. Non puthot birta angton pen langpon-ik sinang. Anglong along semi arta kejumhek mate kesarpi atum an aphan semi kachenek kacholang rem lapen apran karmutdet pu alam ke abangke non hejong kalilo, ko-an aningkan pen semi lapuson alam ke nangklanglo. Bonsemi lahai alam ke along kephodunvek animsopi atum aphan ke pini anta ahokpet akangsai pipon thekthelang, mate lahai alam ke along adai kedovek abangphu atum aphan ke pini anta sodak pen akangsai pipon thekthelang. Kedamtang 2019 lapen 2020 aningkan ahut pen semi Anglong arit along Mendu along kachehondun banghini sarpi lapen sarbura atum semi pangthek lekthe atum pen apran armutdet lo. Lapen non hejong sitame Anglong arit pen kachevangbom asarpimar aphan semi tovar abeng along apran armutdetsi kethitang abang arpum reng angjangsi longponlo. So-arloso atum non abangke methang hem along anmat semi kedo thuta kachephere thu nangsetlo. Lapen kedamtang ahut pen semi Karbi Anglong Women Justice Forum atum pen okvai kachejor nimsopi atum aphan kangsai asai semi dengponlo. Lapuson apor ahut semi Karlitang Hukuri Tissopi aphan semi pangthek thekthe atum pen ahem arlo along matsi apran armutdetlo. Karlitang Hukuri Tissopi aphan apran karmutdet ke komane arleng kethe amet nangklangdunde nap pu kaphere ajok pensi Karlitang Hukuri Tissopi aphan ke apran armutdet ma pusi Karbi Anglong Women Justice Forum amaiphi Sangpi Bilet Beypi pen ningjepon. Ip arni pu kali, kedamtang penta so-arlo atum aphan a-crime abangke dopik an hisap si un-e. Lapen la kadokave a-crime keklemtang an a-case tame pini arni ta justice ke ave, ahok akangsai longle. Osomar ahin punon, okarjang ahin punon, sarpimar ahin punon, sarpi atum a-an ta mane so-arlo atum aphan a-crime do. Kedamtang 2021 mate 2019 laso adak aningkan ahut ta habit ajolo lake Mendu kesarpi thektik thektiklo, 70, 73 years asarpi asarbura. Ha Mendu along masi banghini pinanso aphan sarpi sarbura pathik-anglot lata do. Halabangso ahut ta non anta komatsi kepathi ma, kopi apotsi kethi ma, non puta labangso birta ta longlelang. Lason thakthaksi parni sihet alom sitame ningkan 52 asarpimar abangke methang hem rit kedam, rit kachoklem dam pen hem kachevang along pensi lason akesung kephonang. Api ari ave pen chenglok, pirthe areng anghu angho kephung pen thang honde dam meme athai avepin pen apran kedam nang. Lata dolo. Seta lata komat tong kapathivek ne, kopi apotlo ne, lata statement ave lapen rat atum chinidunde. Nep ponlonglo pupo nepchek. Kopi apotlo ma halaso answer abang public aphan pipe. Ma rat ke non kedobomlang atum abangke kaphere dokoklo, so-arlo atum ke. Even ahem arlo ta kephere dokoklo, hem isi angbong sitame. La-an angdengsi dolo. Lapen lason athaksi damtang mohen nanglitum nangkarju Hukuri alam sitame lo. Halabangso ahut penang an ok kevai kachejor pu atum amen pen kenep pon dolo, nelitum asong pen chenglok kadokave kaprek atum kaprek atum tame. Halaso un ahutsi Hukuri aphan sitame apran armutdetlo. Tangte Hukuri pu abang ata akechokche si kedo ma? Mate Hukuri pu abang aphan apran en-e pulote komane komane atum amen lerok pen mo siksak dang nang pu tong kachematha tong kapathilot ma? Mate so-arlo aphan mane aphai lapu lapu pen chu-unrop atum aphan aphai pavir ponbom nang pu tong kamatha ma? Seta non puta pini arni anta ahok. Lapen kedukdet klimsomar atum aphan sitame lo pacharlidun pen pathek paridunji pusi thekre muchot lapen akhidat do muchot ahemsi chobidunlo. Bonsitame lahai klimsomar atum aphan ketheng kechok kachenek kahalo lapen ke apran kedam nang atum ta dolo. Karbi Anglong along sitame non abangke kacholang rem abangke aphi-ong nangbatbomtanglo. Bonsitame lahai adai kedovek atum aphan pini anta sodak kangsai pipon thekthelang. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council lapen ke Karbi Anglong along kedo raikom saiki atum pen sitame sodak aron vanra lahai alam ke along adai kedovek atum aphan sitame sodak pen kangsai piponvek nangji pusi Karbi Anglong Women Justice Forum atum pen kehangpon. Nang, Laso alamthe puta pudun thuji. Osomar atum penang an ke itum bang ahem osomar rong osomar chopaporhi thekthe. Posai mo ave, an pacho mo ave, pu osomar kechan kechan atum abangke do muchot ahem, thek muchot ahem pulote chobidunpo, ne osomar lo thekji mene, an ne om kerengdunji mene pu kamatha penpo, osomar chobidunpo. Ha halabangso abang ta, ahemphu atum abang ta, amethang responsible si en-e ajoine. Kedamtang ta, Sumila Ronghangpi ta anthaklo. Halaphan ta cholangrem pen pathilot si me kaidutlang. Halaso akangsai ta non pu an ta ahokpet longle. Ahokpet akangsai itum kehangbom. Ahokpet akangsai homan nangji pulote thilot amonit aphan ke pareng thekthelo mati di. Lasi pareng thekthedetlo apotsi hala ke kachoklemvek, mate kapathivek, kacholangremvek atum aning kahainovek abangphu atum aphan tame pathiponlote lasi equal justice puji ma puja. Nelitum abangke lo thekthe he, tame equal justice pulote homan pulote lasi jongdamji ma pu. Setame latum same equal justice pipe, jail bengpo chiklo jonni jonthom, bail aphan latum move po, bang order pipo, bail palonglok papajui phun. Same accident ako pholepo. Pi apotlo pulote pherere. Athema hala kachoklem kaprek abang ta lata jokphlot mati di. Lasi anut kaprek ta ako jokji pu kamatha dokok pensi labangke choklembomlo monit atum. Tangka a-ek abonai ta tang pameme langbom ta lapu crime ke arnisi alongsi bang suri suri arso arlo aphan a-crime pilo. Komatne ke arta ave aphan ke cholangrembom, komatne ke arta ave osomar aphan thengbom, komatne ke ako arjang aphan ke thengmuchot pen nephan lo pe damtang doctor aphan ke di gang rape, jo lahai si dobom. Jo lasonsi alangtum angho chingpu pen sodak akangsai pinangji lapen sodak aron abang jongsi pangchonglo pulote DC lapen SP atum aphan sitame, law and order atum aphan tame order pilo pulote dak ke akethenei ke council helo. Kaprek adim abang ke lake bang district administration asonsi ke-rule. Tame itum Karbi Anglong district ke lake council si lo kethe. Council jongsi angho kachingpu pen lahai asai langno atum aphan abangke strictly action en nangji pu alangtum akechingvai do, papass det dolo pulote Karbi Anglong ke so-arlo aphan pen chenglok, osomar aphan ke chenglok, lahai asai abangke virji. Chiti niphai thomkep arni ove Chingrum KCS aterang atum pen pherangke amei kenipon. Labangso pherangke amei along pen alanglitum pen kaningjepon ateng ke, kedamtang Chiti niphai 26 arni Rongphar atum pen Bordongka LP School along chingrumsi ove Chingrum KCS aterang pusitame sengponlo. Ronjit Bey aphansi meiphu pekponlo. Lapen ke keklem kedam kenangji aphansi bidihin kenangsot kedokok ajok pensi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang along an chetongdamsi chingki chethan lapen kenangsot alam semi alanglitum angbong chingki chethanponlo. Lapuson apor ahut APHLC ariso atum pen semi APHLC pen che-odunsi BJP along semi kechepokdun dolo. Bonta ove Chingrum KCS aterang atum pen ke lahai aphan le kedam kali. Bonta bonsitame kedamtang Chiti niphai 29 arni North Dongka Jilanji arong asar Dhonsing Timung pen pherangke amei iniponsi ove Chingrum KCS aterang ameiphu Ronjit Bey lapen Jacob Timung atum pen ke KCS amen pen rong riso ejang atum aphan pangrumsi BJP party alongsi pachepokdun rong pusi akoi piponlo. Lasi labangso alam abangke ahok kali lapen lapuson ahok he alam abangke akoi kepitap aputhak sitame alanglitum pen ningduk chepaklangpon rintilo. Ove Chingrum KCS aterang aphan jutang jubat kepangchoponji lapen ke labangso aterang lapu-an sosi kepangtangponthuji aphan kebor-ipon along lapuson kalili alam karbok buntap alam abangke ningduk meme alamlo pusi alanglitum jongpon. Bangso pherangke amei along pen ove Chingrum KCS aterang ameiphu Ronjit Bey, dun ameiphu Mongol Enghi, konchunbang Jacob Timung, rap konchunbang Rensing Ronghang, dihin rebang John Ronghang, rong asar Dilip Singh Bey, Prosanto Timung lapen ke BJP along kachepokdun ariso atum ta chetongdun pensi klardak pen lamthe chepaklangdun. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Rongphar chingrumsi itum meeting chepha itum sengponlo. Seta itum kethe lahai tangka itum thangta pusi itum kethe dinong itum pate boran ponlo. Lasi itum CEM along itum damlo. Lapen hadak kedam lelo itum aphan welcome mesen, chingki than mesen, alangli KCS aphai itum aphan dengponlo. Lapen halaso itum sonsi itum neli pen CEM aphan neli so neli men lapen neli arpu jithar pon neli chepaji ponlo. Lapen laso arleng do pusi halaso ahut alangli Mister Ronjit Bey lo, alangli ke itum KCS along ta president lo alangli ke. Lasi alangli pen halaso rat do masi do pusi hala Labangso ahut KCS atum aphan ta itum aphan ke akaprek si nangparjap lo lapen ke halaso ahut party, akaprek party pen mate APHLC pen BJP kevai atum ta do, lasi halaso ahut atum aphan abang ke akaprek ansi pangni avelo. Apu ke majok kachingvai dolo pusi pulo, apu ke pangni avelo. Itum mane karjap dolo lapen asonsi party klem do, lasi atum ta bang karjap si ingni dolo, lapen lake march atum bang ingni from dolo. Lasi dak ke pu alangli besang pu laso ahut pangvoi pung pu lake neli pen mathalo pulote lake chekengkip te mate asap kachobei ason mante, athe alangli ason kapangvoi pu klemkle. Lapen labangso ahut itum chingki than ponsi. Itum kipuding bang lapen lo KCS pen, lapen party pen pangvoi abang ke itum dak theklongle. Hadak ke itum dam vetvet lo, muthe rong isi rat pusi dak hadak chetong long rapet lo. Lake adim ke CM hem ke nangli neli dam sitame hadak ke chetong po athe hadak ke Karbi Anglong kelang abang pina lo pusi alangli hem ke Karbi jok kali bang akhei do chetong pingla. Lasi labang ke itum asap kamatha itum pangchinglo pote itum labang ke muchotji. Lasi. Ahok lo, ilitum kedamtang MP kilik aphrang APHLC asong along itum mapla charbakdunlo lake. Lasi ahok lo nelitum asbut charbakdunlo. Lapen APHLC alongsi kilik aphrang ke pusi kam klemdunlo. Sitame aphi nelitum ta emethang aphan kachematha pen ajoksi pu ik Ranjit lo, lapen pu ik Dilip lo, lapen pu Jacob Timung atum pen chingki ethansi, lapen aphan pusi itum ta ining aklong pen, ining kehang pensi ako puthot Doctor Tuliram Ronghang along chepokdun thuji aphansi nelitum ta Diphu an kedoji pusi ik along vangthu pen chingki ethan pensi gari hum itum aphan nangchipi ponlo. Pen mass joining along nelitum ta dunlo. Dhansing Gaonbura lapen dolo itum lapen kethe keding atum, APHLC amukha atum dolo. Lasi non abang ke jongsi social media along jongsi Dispur Press Club atum pen chepatiri piponsi aningkanvang sitame Assam angkangpi along pen sitame pherangke atum pen chenglok kaprek prek asai keklem kemesen atum aphan ingvai ponsi nong-e pajir ponbomlo. Lasonsi penang 2024 apharman sitame bang 25 atum aphan ingvai ponlo. Laso angbong pen Karbi Anglong pen sitame bang kethom atum aphan ingvai ponlo. Laso along Japha Karbi Anglong District Committee amaiphu Sampri Bey aphan sitame pherangke keklem kedam kemesen athek ponlongsi Sangbhatik Sangbhata Kalyana Bota anong-e sitame pi pajir ponlo. Lapen MAC Juni Timung pen sitame Usu Jangre atum aphan school hem pen chenglok kaboha hem sitame kedamtang 2003 aningkan pen pangcheng ponsi penang 2024 an sitame mesen mesen pen labangso asai keklem ponbom thek ajok pensi alangliphan sitame Monov Hiva anong-e sitame pajir ponlo. Lapen Dokmoka PW Division Executive Engineer Architecture kethekser ajok pensi Dispur Press Club atum pen architect anong-e sitame pajir ponlo. Labangso anong-e kepajir pon along sitame aluhi aman pen Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Doctor Numal Momin lapen kaprek kaprek birta pachethak thek reset atum ta chetongdun. Pina chorolo Dispur Press Club atum aphan, alangli neliphan bangso anong-e nangpajir apot, alanglitum nangkangvai pon lake, neli kedamtang 2010 pen non 2024 an lo non school running bom, mane bangso school neli kangpu pen, laso angbong pen neli un-an abang ke jangre atum aphan, osomar atum aphan, jangre jangreng atum aphan, mane neli akejoi pensi lo pacharli ponbom, lapen kedo kethak adim nangbi ponbom, lapen ke Karbi Anglong, West Karbi Anglong, lapen Dima Hasao atum pen mane sarpi sarbura kave atum aphan, an abang ke aningkanvang ke thek ason an abang ke bang phli noi, bang pho noi, bang kep noi, ko-an tame, asonsi ho kecheng pen an tame, neli asonsi lang ponbomlo. Lapen ke jahak atum lo, jo day scholar atum abang ke, mane asarpi avedet, ko mane guardian unit avedet, bonta mane sarbura avedet, ason atum anta akejoi pensi admission abang ke pi ponbom. Laso apotsi, laso pen alang alang mesi alanglitum neliphan bangso anong-e nangpajir pon, lasi puthot Dispur Press Club atum aphan chorolo. Nangli labangso school along ingdeng ko-an si aphan si dong isi? Non an abang ke te bang deng bang matric asatlang abang ke ningkan phli lo tok, non pining an abang ke 11, mane class 11 pen ta ingpu pon abang ke. Kedamtang Chiti niphai 29 arni, Khatkhati along kedo raikom saikhi atum kedo kachrok tok ajok pensi Karbi Anglong pen Nagaland adui ahoi along Dimapur pen Lahorijan at kevang Yamaha MT number plate kave along semi raikom saki kahonde kedo ajok pensi labangso a-bike aphan pasangdunsi kiri kekruk asai dengponlo. Lapen a-bike along ketevar abangphu arideng along pen semi honthe meme mate raki hormu drugs semi longponlo. Labangso raki hormu pen kachenangchek banghini atum aphan semi raikom saki atum pen chepredengponsi sai ron teng pen klemponlo. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pon-iklo. Domi thakmi kardom.